Pa vec'h klañv 'vez roet louzoù deoc'h, louzoù mat evit mont gwelloc'h. Bep seurt zo, louzoù kousket pe louzoù preñv pa vez preñv 'bar boelloù, met al louzoù ne vezont ket kavet atav 'ba ti an apotiker. E gwirionez e vez kavet al louzoù war ar maez, geot fall nag eo met gell 'ra pareiñ an dud pa vez implijet mat. Pa vez leun 'vez lâr louzeier, met pa n'eus nemet unan 'vez lâr louzaouenn, 'vel louzaouenn an hañv da skouer. Bep seurt louzoù zo, louzoù azen, louzoù al laou, louzoù an deñved, louzoù an dreinded, louzoù ar galon, louzoù malioù hag a vez implijet evit pareiñ an dud dibaoe pell. Setu bremañ oc'h gouest da vont da c'houll louzoù digant ar medisin, met evit paeañ anezhañ e vo ret deoc'h kaout louzoù 'vez.